Jesu ka lungsim in ka deih. Hong hehpihna nakpi in ka ngen. Hong hehpihna nakpi in ka ngen. Hong hehpihna itna hong lang. Hong hehpihna itna hong lang. Amah ken ka it pha sem ta. Amen. Amah ken ka it pha sem ta. Lungsim pha bel hong guansuk hi. Khua kham khuapi ka muhna ding. Ka lungsim sung. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Leitung itna sung a nuam pen. Leitung itna sung a nuam pen. Kitek thei lo hong itna tawh. Kitek thei lo hong itna tawh. Nento lametna pi tawh. Amen. Nento lametna pi tawh. Na mai muh ciang lamdang ka sa. Lungsim pha bel hong guansuk hi. Khua kham khuapi ka muhna ding. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Vantung gam sung nopna kidim. Pakte hoihna mu mah ta le. Pakte hoihna mu ding ta le. Za nawn lo ding vantung mi aw. Lo ding vantung mi aw. Ka kha in lamdang sa ding ta. Ka kha in lamdang sa ding ta. Lungsim takpi tawh. Lungsim pha bel hong guansuk hi. Tua kham khuapi ka muhna ding. Oh, ka lungsim sung hong tangsak hi. Hong tangsak hi. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Nang lo in nopna om thei kei. Ka lungsim hong damsak thei ding. Nang na om nuamsa. Nang na om ciang dan a nuamsa. Vantung nopna kei sung hong tang. Vantung nopna kei sung hong tang. Lungsim pha bel hong guansuk hi. Tua kham khuapi ka muhna ding. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Tang lina lungngai pak ni maw, hehpihna tawh tang lina hong project sak hen la. Nang lo in nopna om thei kei, ka lungsim hong damsak thei ding. Nang na om ciang dahna nuamsak. Halleluiah. Amen. Topa lunggulh leng maw gua, i haksatna zong hong nuam ding hi. Amen. Amen. Lungsim takpi tawh khatvei sak kik ding hiam. Nang lo in nopna om thei kei. Ka lungsim hong damsak thei ding. Ka lungsim hong damsak thei ding. Oh, nang na om ciang dahna nuamsak. Nang na om ciang dahna nuamsak. Vantung nopna kei sung hong tang. Amen. Vantung nopna kei sung hong tang. Lungsim takpi tawh Topa sam ding hi hang. Lungsim pha bel hong guansuk hi. Amen. Lungsim pha bel hong guansuk hi. Tua kham khuapi ka muhna ding. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Lungsim pha bel. Lungsim pha bel Gam khuapi ka muhna ding, ka lungsim sung hong tangsak in. Tua khuapi nuam kei a ding hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in lungsim pha bel Topa kiang pan a lunggulh dingin ah i biak Pasian i vekpi in hopih ta hen. Amen. A kizomin ah ka lutung aksi tang om ding. Guai, i vekpi in i ding dia. I tut ciangin ah hi ngei ngai pian bang om de. Kithaksuahsak ding, i vekpi in ding to ding ne guai, thangah takin ah ka lutung aksi tang a om diam, ei le ei kidong kawmin ah hi la sa ziahziah ni maw. Thangah dandan a khut beng nuamte zong khut bek thei hi aw guai. Ka ngaihsun hi, ni tung ciangin na ka tung ding hi. Hehpihna tawh Honpa kiang ka din ciangin ah, ka lutung aksi tang a om diam. Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam. Nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, aksi tang a om diam. Topa hatna sungah na sem in thu ngen in, bang kei hong hisak hi. Minthang ding aksi tang kei a ding hi kha ding. Aksi tang kei a ding hi kha ding. Amah phatna tuihual bang om ciang, ka lutung aksi tang, aksi tang a om ciang, nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lutung aksi tang a om ciang. Amah mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephung a suang manpha koih ding. Amen. Gam khuapi sungah, gam khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, ka lutung aksi tang a om diam. Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam. Nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lutung aksi tang a om diam. A chorus ngah lungngai pak ding ni, a chorus hong ngetsak pak bo. Hehpihna tawh. Okay. Ka lutung aksi tang a om diam. Nitak a ni a tum ciangin ah tawldamna inn sungah ka khanlawh ciang. Ngaihsun ve guai, ei ihmut in i khanlawh tak ciangah vantung gam na hi ding, no lawp lo maw? I lasak dante, ka lutung aksi tang a om diam, nang thalawp huai lo lua, thalawp takin sa ni maw? Tang thumna hehpihna tawh siama, Sia Lian Pin hong project sak hen la. Ama mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephung a suang manpha koih ding. Amen. Amen. Kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding ka lutung aksi tang om diam. Thangah takin sa ding maw guai. Thangah takin maw. Ama mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephung a suang manpha koih ding. Amen. Kham khuapi sungah, kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, ka lutung aksi tang a om diam. Ama mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephung a suang manpha koih ding. Kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, ka lutung aksi tang a om diam. Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam. Nitak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh Nittak a ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lutung aksi tang a om dia. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Aksi tang a om diam ci a lunghimawh ngiat ding leh a omsak sawm ding Topa in i vekpi in hopih ta hen. Amen. Tua i tun thei i vekpi a ding kongpi kihong sa in om hi. Amen. Amen. I biak Pasian in ah lungsim kongkhak a kiu in a om hi. Amah in, amah ei pia ding a tonong a kongkhak hong honsak hi. Amah kiangah zuan in a lut ding hi hang. Amen. Kongpi kihong sa in om a sung panin a vangpi. A sung panin a vangpi singlamteh pan hong tangkhia a, Topa in a hong lak hi. I takpi zo ding a, i takpi zo diam tua. Oh, kei a ding kong honsa dong maw. Kei a dingin honsa nong maw. Keima takpi. Keima takpi. Keima hong kihon maw. Mite khempeuh. Tua kongpi honsa nong hi. Tua kongpi honsa nong hi. A hau a zawng a lian a neu, tua ci lo lut thei hi. Amen. A hau a zawng a lian a neu, a kua ci lo lut thei hi. I takpi zo diam tua kongpi. Oh, kei a dinga honsa nong maw. Kei a dinga honsa nong maw. Keima takpi, keima hong kihon maw. Hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau kei den la. Hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau kei den la. Itna piak lukhu ngah nangin. Itna piak lukhu ngah nangin. Singlamteh na sang ding ta, amen. Singlamteh na sang ding ta. I takpi zo diam tua kongpi, kei a dinga honsa nong maw. Keima takpi, keima hong kihon maw. Leitungah hong piak singlamteh. Leitungah hong piak singlamteh. Sihgun gal ah i khial. Hinna lukhu hong piak takteh amah i it sem ding, amen. Hinna lukhu hong piak takteh amah i it zaw sem ding. I takpi zo diam chorus khat vei ngai lai ni maw guai. Khat veivei ciang ei le ei bang le kilawm i kisak lo hun tam mahmah e maw. Zong kilawm lo takpi ahi zong na hih i lai na bang ciang ci leh, hi takpi zo diam tua kongpi kei a dingin hong a bang maw. Nang a dingin zong kihong hi, kei a dingin zong kihong hi. Amen. Tulaitakin bangci na hiam thei khang ahi zong i biak Pasian nang le kei a ding kong hong lai hi. Keimah takpi, nangmah ngiat. Lai Siangtho i sim tak ciang bang kimu thei hiam cih leh, i leitung bup khempeuh in ah Topa Jesu hong tanna sang loin nang khat bekin a tan ding lecin, a sang ding lecin Topa Jesu hong si veve ding hi ci hi. Cihnopna bang, nang bek a lut ding hi lecin zong tua kong kihong ding hi. Amen. Tua lungsim ngaihsun kawmin a khat vei sa lai ding hiam? Chorus sa lai ding maw? Hi takpi zo diam tua kongpi. Hi takpi zo diam tua kongpi, kei a ding a hon sa om lo keimah. Takpi keimah hong kihon maw. Kong biak uh Topa Pasian, lungdam luang Topa, nangma thupha hangin ah tuni ka biakpiaknate uh phatnate nangman nong makaih manin ka lung uh a dam hi. Ka lasak mah bangin kote nong itna hong phawksak inla, nangmah kiang tun ding lunggulh takin le ka lutungah ni khat ni tak ciangin nangmah hang ka thuaknate uh, ka piakkhiatnate hangin ah aksi tang nei a nuamtak a ka om ding hong phawksak inla, tuate in nisimin ka nuntakna uh ah nangmah hong lunggulhsak thu le late hong suaksak lai ta in, ka hun ka vai khempeuh zong hong ompih lai ta in ci-in ah i thute khempeuh ngen kong ki-ap uh Topa Pasian. Amen. I vekpi tukin ah i team song sa khawm ni maw guai. Team song sa ni maw. Team song sa lai ni. Team song sa ni maw. Manpha sa pa, sikul manpha, thusinna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding. Topa thu sin ding, guai lawm takpi. Kong pai uh Sabbath, Sabbath sa, thu manpha, manpha, sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Na lawm mahmah mai ka sa ding guai. Hong pai un. Lawm hel in. Sabbath sa. Amen. Thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Itna aw tawh, itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang nei nading sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sa, thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Happy Sabbath. Tuni Sabbath ni hun lak a hong pai pawlpi mi a kuamah kimciat tungah lungdam kong nuam masa ung. Sabbath ni a i lungngaih tuni sun tawntung i lungngaih ding Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning. Marku a lian 1 a neu 17. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ka nung hong zui un, note mimante kong suaksak ding hi," a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin mimal kim khat ciat tan ding i biak Pasian in Sabbath ni a buah thupha hong buaksuk ta hen. Tun Mission News genna hong neihsak dingin ah Nau Sang a sam hi ni. Tukal i Mission News gen ding thulu pen Pasian in ama sep ding sem cih thulu hi in ah, a genpa min pen Roderick hi in ah, a gam pen Dominica gam hi. Tuni Sabbath ni a leitung buppi Pasian nasepna tangthu pen Dominica gam a Caribbean tuikulh tunga sangthak khat i inn lam gelsiam khat ahi Roderick ahi thu ahi hi. Tu quarter Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh a lianzaw sang lian innpi khat lam nading kihuh ding hi. Hih tangthu pen 1984 kum pan a kipan ahi hi. Roderick in Pintin gam university khat ah sang sap nadingin sangkahna panpihna sum a ngah ahih manin tua ni pen ama dingin a lungdam huai mahmah ni khat ahi hi. Ama khualzinna a a puak dingte ip sung a guang a, a nu le a nau nihte a khualzin kuan ciangin mangpha khakin a inn panin leitung kimkot a za a gamla Dominica gam a Caribbean tuikulh tungah lal ta hi. Ahi zongin Pintin gam a ama laisinna inn dei sungah a tut lian le bang hiam khat kisam kisa hi. A kitasam a kisak pen amah a ngah nadingin Sunday kik ciangin biakinn ah amah va kikhawm hi. Ahi zongin a lungkim zo tak lo hi. Sunday kik ciangin zong biakinn ah a kikhop kik hangin a lungkim zo tuan nai lo hi. A nun Sunday ni-in biakinn ah a kikhop dingin a gen hangin ama lungtangah Sani ni pen a man Sabbath ni hi ci-in amah in a upsa a sansa ahi hi. Pintin gam a tun ma-in Roderick in Lai Siangtho sim nopsa hi. Pasian a theih nadingin ama Lai Siangtho a sim hi lo hi. Ama tan sawm sang naupang lawmte tawh Lai Siangtho thu kikup aman nuamsa a, a kinialna ah a zawh nadingin aman Lai Siangtho a sim ahi hi. A sim kawmkawmin Topa Pasian in kal khat sunga a ni sagih ni pen Sabbath ni a cih a ciaptehna aman hong thei cian ta hi. Ahi zongin ama theih thu khat vei beek zui lo hi. Tu-in Pintin gamah Roderick in ni sagih ni Sabbath ni-in a siangthosak mi khat peuhpeuh a om kha tam maw cih thu ngaihsun hi. Aman Dominica gam ni sagih ni Sabbath ni a zui Adventist pawlpi mite phawk a, Pintin gama Adventist pawlpi mite a teng uh hiam cih a kim a kitanpihte aman dong hi. A kitanpihte khat in Dominica gam pan Adventist pawlpi mi khat ama kiangah kimeltheihsakin Roderick in tua pa tawh biakinn ah kikhawm uh hi. Pintin gamah Roderick hong tunzawh kha khat pha pan hi. Roderick in Seventh Day Adventist biakinn ah amah a kikhop lam a nu le a pa, a naute kiangah gense lo hi. A hangin a nu a lungnop loh khak ding le a naute in amah a etneu khak ding amah patau hi. Sabbath ni sim in biakinn ah a kikhop kha nih hong sawt ciangin a nu kiangah lai khat ngah hi. A nu kiang pan lai khat ngah hi. Roderick in zong lai ip hong hongin a nun Dominica gama Roderick i naute tawh Adventist pawlpi mite tawh aman Lai Siangtho a simkhop laitak ahihna thu a nu laikhak sim hi. Roderick in a mit um zo lo liang hi. Hih zahtaka kikamla munah amah le a innkuanpihte mun tuamtuak ah a ten nangawn uh a kibang Topa Pasian lampi a zuihkhop uh hi thei takpi mah ding hiam? Seventh Day Adventist pawlpi mi khat ah Sabbath, pawlpi khat ah Sabbath ni simin biakinn ah kikhawm ding den ning ci-in ama lai thukik hi. A nu le a naute nih in ama laikhak a ngah uh ciangin lamdang sa lua uh hi. Kha nih a sawt khit ciangin Roderick nu le a nau nihte Dominica gamah tui kiphumna tawh Topa Jesu kiangah amau lungtang uh a ap uh hi. Tua zawh kha nih ciangin Pintin gamah Roderick zong tui kiphum hi. Roderick pen Pintin gamah kha kua teng ta a, a nuntakna a buppi in kikhel ta hi. Tua hun sung mahin Dominica gam a a nu le a nau nihte nuntakna zong a buppi in kikhel ta hi. Sawltak Paul in mi khat Khazih tawh a kipawl ciangin mithak suak a, amah a milui ngeina bei-in a mithak ngeina nei ta hi, ci-in a gen bang dan ahi hi. Roderick in a kumkik hun awng a ngah masak pen hunin Dominica gamah ciah a, a nu le a nau nihte tawh Sabbath ni-in Seventh Day Adventist pawlpi biakinn ah kikhawm uh hi. Tua in, amau innkuan in amau nuntakna ah a makaih Topa Pasian hehpihna phat uh hi. Roderick in Topa Pasian in Pintin gamah hong makaih hun sung mahin Dominica gama ka innkuanpihte zong a makaihna ka phawk ka ciamteh ciat uh hi. Nasepna ah Topa Pasian khutma muh khak pen lamdang lua hi. Sabbath ni simin biakinn ah ka kikhop lam ka innkuanpihte kiangah khatvei beek ka gen ngei kei hi. Ahi zongin a vekpi un Topa Pasian deihna ka zong ciat uh hi. Topa Pasian in a lamdang mahmah lampi tawh lam hong lak hi ci hi. Roderick pen inn lamna lamah a gelsiampa hi a, a thuman lo in deihsakna tak, a thaman la lo in deihsakna tak tawh ki-ap in makaih hi. Topa Pasian in tua gelna pen bangci thupha piak cih muh ding aman lamen hi. Eite sehna pen Pasian a tawh kibang lo hi. Topa Pasian in eite kiangah cihtak ding bek hong kal hi. Eite in cihtakna nei-in ama thu i man ciangin Topa Pasian in ama sep ding dangte hong sem hi, aman ci hi. Dominica gamah a kisam phadiak Ebenezer Seventh Day Adventist pawlpi bul kipatna sang pen a zaizaw inn lian ah a kikhin, a zaizaw inn lianpi a kikhinna ah hong huh ding ahi September 28, Sabbath 13, sumpi phalkhiatna piakkhiat ding gel na hih manun lungdam lua hi ci. Kician taka a om i sanggamte thugenna hong neihsak Nau Thang tungah lungdam mahmah hang. A banah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu Huai Cing te innkuan, tua a lasak suina sumpi donna hong neihsak dingin ah John le Sang, sumpi apna hong neihsak suak dingin ah Nau Thang apna a nei hi ni. Hih banga tung din theihna ding un ah, Topa tungah lungdamna ko masa uh. Tuni ko ka bek ua ka innkuan ua kong kim thei lo hangin ah ko a om thei tengin ah, cimawh gen thei a i om zong a mate. A ngongpih den Topa cih ka zai tha cih la tawh Pasian minthanna nei nung. Ka nuntakna ka lungngai a, khatvei le Eden huan bang nopna, khatvei le kiugo gam bangin vul, nop le dah kikawm. Pasian maipha ka son hangin, lungkham haksatna thuak kha seling, i bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sel khin aw. Nang tawh hong om khawm ciangin Pasian ka hi, kong cingkhial ngei keng e, ka tak kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hia om ing, na mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka ban ciang a hong sung hong pom in ah, a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dim kiksak zel. Upna hong zenna thuak zaw a, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhia in a lamsangpa, a kua hi tua na hiam? Bang hang nunkhia thanem ding ka hiam? Bang hang lamet beisak ding ka hiam? Topa thei lo pa la piang om kei, ka nunna ah thuneipa mah hi zaw. Nang tawh hong om khawm ciangin Pasian ka hi, hong cingkhial ngei keng e, ka tak kei lo. A kua nang aw na hiam, na Pasian hia om ing, na mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka ban ciang a hong sung hong pom in ah, ka thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dim kiksak zel. Nang tawh hong om khawm ciangin Pasian ka hi, hong cingkhial ngei keng e, ka tak kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hia om ing, na mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka ban ciang a hong sung hong pom in ah, ka thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dim kiksak zel. Sumpiamna nei ni. Vantung sang na bela om ko teng cingkem den Topa Pasian aw, lungdam hi ung. Nangmah hehpihna hangin kal khat sung tawntung sepna bawlnate pan hong cingkem in, hih bangin nangmah bawlsa na Sabbath ni zingsang phate ah ko teng hih bangin hong kaituah na man nuam in ka lungdam uh hi. Tua bek tham loin nangmah mainuai ah lungdam kohna sumpite kong piakna tungtawn nangmah in thupha hong pia inla, hih sumpite kizatna, kiziakna, gamdang a kiziakna dingte zong nangmah in a muibun sumpi na suaksak inla, thupha nong piak dingte lunggulh in ka Topa Jesu min suangin thungen in kong kiap uh hi Topa Pasian aw. Sumpi donna le apna hong neihsakte hi ta leh, aw hoihtak le lamal hoihtak tawh Pasian min phatna hong neihsak Nu Huai Cingte innkuan tungah lungdam mahmah hang. Tuni hunte khan kikhenna lam a zom to hi ni in ah, lesson sia hong sepsak dingin ah Sia Mang Pu, naupangte hong makaihsak dingin ah a ngeina mah sia siamah tengin hong makaihsak ding hi. Tuni hunte lesson siate hun a pia to pah hi ni. Hello. Happy Sabbath. Tuni kolsuah ve hang e mate i biakinn. Kong et ciang a kim lo khawng om pian in ah bangci. Bangbang hi ta leh ei teng Topan cidamna hong pia in ah, hun hoih hun pha hong pia in ah, ama thute sinkhawm thei ding cidamna hong pia ahih manin Topa tungah lungdam ko hang. In ah lesson bu a nei nai lo i omna le lesson bu tu kuata pen a khala hi dan hi in maw? A mu nai lo i om khak zenzen a le a nungah om lai in ah na la leu cin. Tua kideihsak hang ei. Tuni i lesson ding pen tu kuata a dingin ah lesson nihna hi in ah, a thulu ah bang hiam cih leh Jesu nasepna sungah ni khat. I lesson thulu pen Jesu nasepna ah ni khat hi in ah, bang hiam cih leh Jesu i a nasepna, a sepna tampi tak, ni tampi a sepna sungah ni khat bekbek om in ah amah tawh kithuah kha hi leng bang phattuamna ngah ding, ahih kei leh Jesu i hoihna bangci muh theih ding maw, mite a dingin ah bang teng hawmsawn thei ding cih khat hi in cin ah, lesson i kipat ma in ah ken thungetna hong nei ning. Itna hehpihna tawh kidim Topa, na tate nong it a, kal khat sung tawntung nasepna, vaksuk vaktohnate panin hong kem in ah tuni Sabbath ni na thute sinkhawm thei dingin ah Topa, hun phate nong piak a, cidamte nate nong piak manin lungdam ung. Tu-in ah na thuthukte a sinkhawm dingin kipan hi ung. Nangman Topa Kha Siangtho in hong kithuahpih inla, nangma thute nangma deihna banga ka sin theih nangun thupha hong pia in ci-in Jesu min suangin na hehpihna kong ngen hi. Amen. Lesson i tuni a dinga i kam ngah. Hehpihna tawh mediate na buai kei vua leh Lai Siangtho hong suaksak leu cin maw? Lai Siangtho Mark a lian 1 a neu 17na a lem dia. Simkhawm ngeingai nuam hang ei. Lem nai lo maw? A lem nai kei a leh ei a tek en in ah simkhawm ni maw? A lem ei leh lungdam hei. 17, Mark a lian 1 a neu 17 hi in ah damdam in paito hiathiat ni ei. Khat, nih, thum. Jesu in, kei hong zui un, ngamat bangin mi tampi a huaite kong suaksak ding hi, a ci hi. I lesson bu sung lian a bel tua dan kibang lo deuh maw? Ahi hang a thu, a khiatna bel kibang veve in ah a kammal zat dan ken hong sim lai ning aw. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, ka nung hong zui un, note mimante kong suaksak ding hi, a ci hi, ci. Kua kiangah a ci ai tam maw? I theihna leh thei hang mede, Peter te unau, Peter le Andrew kiangah a ci hi maw Jesu in. Hi in ah i lesson in hong pulakna ah en to leng, i lesson bu sungah en to leng, lungdamna gospel bute, Matthew, Mark, Luke, John maw, tua teng in ah Jesu i nasepna pen a nasepna a gen veve uh hangin bang teng tawh bang a tuamtuamin hong panin ah gentehna in ah, Mate in ahi a leh a bul panpan maw, Abraham i, ama i laibu pen Abraham panin ah hong panin ah tulai pau, lawmte cih dan le sakhi tui nekna pan hong pan suak ve maw. In ah khang pana hong pan toto in ah tua lai panin ah bang ci hiam cih leh a nasep zia pen mualtung thuhilhna hong pulak to hi maw, tua nungzuite a kaihto khop ciangin ah mualtung thuhilhna tawh hong zom to in ah Luke in ahi a leh Nazareth khua biakinn sunga thuhilhna tawh tangthu ciamteh hi, tangthu ciamteh hong kipan to in ah John in ahi a leh Jesu i na lamdang a bawl masak penpen Kana khua a mopawi maw, tua lenggah, tui pen lenggah zu a suaksakna tawh hong pan to in ah, tua tawh hong ciamteh in ah, ahi hangin ah Mark, tua i sin ding Mark in ahi a leh Jesu i nasepna maw, Jesu i nasepna a man pen Mark in ahi a leh thuhilhna tampi gen khol lo in ah Jesu i kam tawh a paunate sangin ah khut le khe tawh a sepkhiatna ngiat maw, mi khawng a damsakna cih dan tawh hong ciamteh to hi ci. Mark in pen Jesu i a sepkhiatna pen hong thubulphuh, hong bulphuh mahmah hi ci i lesson ah maw. Sepna in a thupitna maw, Mark in ah hong genkhia hi. In ah Sunday ni ah paito leng a thulu ah hong zui in cih hi ziau ei, hong zui in. Mark a lian 1 a neu 16na pan 20na bang sim hi leng pen, hiah Topa Jesu in nungzuite, Peter-te a sapna hong hi Topa in ah zuih nadingin bang gunkuang ah ngabenga a om laitak uh Jesu va pai in ah amau kiangah pilna siamnate kal masa lo maw, hong zui in cih hi suk ziau. Tulai pen nasep hamsa mahmah in ah Malaysia ah nong mu thei lemlel mate hi dan in ah. Nasep hamsa mahmah in ah i nasep dawp ding hi leng pen pau siam ai kei a leh nasep experience nei ai zong in ah pau siam cih dan, Mangpau siam maw, Senpau siam maw cih dan kideih tektek sese in ah, ai zong in ah hih lai mun ah Topa Jesu in a nungzui dingte a sap ciang in ah tua na neih a leh, tua na siam a leh hong zui thei cih om lo in ah, hong zui in hi suk ziau maw. Ei le ei i kipiak ding tua thupi mahmah, bangci a Topa Jesu in nungzuih nadingah en bangmah i siam kei zong in ah, bangmah i nei kei zong, pilna siamna i neih loh hang i lungsim, zuihnopna lungsim i neih ngiat a leh kizui thei ziau hi cih hong kilangsak mahmah hi maw. A zui, hong zui in ci a, a samten lah bangci hiam cih leh bangmah kal se lo, hong zui in hi suk ziau. A zuiten lah bangmah siamna a neih loh hang a lah kei tua siam keng e cih paulap zong se lo a, a zui suk hi ziau maw. I lesson in hong genna pi amau pen a zuih uh ciangin ah na khempeuh, a na khempeuh a vante uh nusia in ah mate, Topa Jesu nungzui pah uh hi. In tua ciangin ah, ya, i lesson i hong genna simsuk leng. Jesu in hih mite pen talsikin sam pah a, maban neisak pah hi. Ama nung i zuihsakna, a zuihsakna pen ama thu zui ding ahih nang uh, ama thu zui ding ahih nang uh ahi hi. Ama sapna a zuih uh leh ngabeng panin mibeng suak ding ci hi ci. Tom gen leng, amau pen ngasa a bengbeng lai hi in ah, pilna siamna dang tua lo buang, tua zong a kivakna uh mah hi pah in ah, tua lo buang pilna siamna dang nei lo ding. Hi ta mah leh Topan zang peuh leh mi tampite ama khephung, Topa Jesu i khephung a zuansak nasem lianpi nungzuipite hong suak thei uh hi. Inah hih Topa i hong zui in, Topa Jesu i hong zui in a cihna tawh kisai ah gennop i nei a leh tua khat hong honna nei phak ni maw? Gennop i nei a leh hong ding unla, mic hong kipiaksak henla, khangnoten tua tawh a gen nuam a om a leh tua hun hong pak ni leh. Hong zui in cih tawh kisai. Hong zui in cih tak ciangin ah kei muhna hong gen ning maw, khat le khat muhna zong kibang lian lo thei zong, ummawh loh kalah a man lo tuaktuak zong na kibang bilbel thei, a man tuaktuak zong na kibang dek cih khawng om thei maw. Na, tuhun in ah Topa Jesu leitung vak lua ahih manin ah a nung bangci zui ding i hiam? Lamakaite nung khawng zuizui ding i hiam? Ahih kei leh siate nung khawng zuizui pong ding i hiam? Kei leh music tumte nung khawng zuizui pong ding cih khawng ahi zong maw, ngaihsutna tuamtuam om pak sai thei. Ahi hangin ah Topa Jesu nungzuihna, tuhun tak ciangin ah Topa Jesu leitung vak loh hangin ah ama i hong vaikhakna, hong kam vaikhaknate i zui zo pah kingkeng zongin, i zui zo pah kingkeng zo pah kei zongin, sawm limlimna i lungsim a nei ding, tua hileh Topa Jesu nungzuihna pen tua hi cin, tua pen kei sandan hi. Lungdam ei le, i lesson en suk lai ni in ah, bang hanga Peter le Andrew te ahi zongin ah, John le James te, James le John te ahi zongin ah, nusia in ah, a vante uh nusia pah in ah, Topa Jesu in a sap ciangin bang hangin ah, bangci a, thakhat thu in mate, zui thei pah uh hiam cih i et ciangin ah, amau pen i tuiphumpa Johan i nasepna, a genkholhnate zong a za ngei hi tuak hi ci maw, i lesson in hong genna ah. Tua ahih manin ah amau zong Topa Jesu pen a na thei ngei, a na za ngei, Topa Jesu i thu pen a na za ngeite hi tuak hi ci. In ah dotna khat mah hong dong to lai ning a, Topa Jesu nungzuih nadingin bang peuh nusiat ding hong kisawl hiam? Bang peuh nusia ding i hiam? Innkuanpihte nusia ding maw, hih Peter-te bangin ah, ahih kei a leh i nasepna nusia ding maw, a hoih lo a om a leh mate, tua khawng ahi diam? Tua khat genna, gen nop, kupbeh nop khawng i om a leh tua tawm khat hun hong pak ni. A dingdang nuam lo, a dingdang om lo ahih man a kei man buplak zel ning ei guai. Hong tuh beng hong ci sam kei nu cin ah. In nusiat ding cih tak ciangin ah Pasian zia le tong tawh a kibang lo, Lai Siangtho deih loh, gamtat luhek khuasak zia, ngaihsut zia, kampau ziate, tuate hi ding hi ci-in ah kei ngaihsutna tua hi photphot ve na maw. Zom diau Sia Muan Sang. Ok, ken zong zom ni leh. Hih Jesu zui, Pasian zui cih ciangin ah thugen tawmkhat zaw piak le piak le kha thei in cin, thugen siamte na gen ciang tun kei te na Sia Do Khup te khawng, a dangte khawng i gen tak ciangin ah pen amau i pianthakna, nidang a siatna tawh gen masa uh in ah, thugen siam tampi na ngai le uh cin, amau i siatna, amau i hoih lohna ang gen masa ding. Tua ang gen khit ciang a, amau i Pasian a zuihna ang gen ding. Tua hi ciang a, tabaw ah ei a thei lote khat in i ngaih tak ciangin ah, tua leh Pasian i zuih ding ciangin ah sia phot ding tabaw ang suak ta maw. Sia phot in a siat tak cianga, i hoih tak cianga Pasian hong zang tektek cih dan tapo a, a la zong kiom kha mai thei. Ahi zongin ah, hih munah, Sia Kham Khual i ka deih mahmah pen zetna a thuak khin mi khat a piangthak mi, a piangthak ciang le zetna a buk khol lo maw, mi khat a piangthak pen amau i zetna thuak zawhna kibang ngiat lo maw. Tua hi ciah Pasian i zuihna sungah i siat khit cianga zuih sangin ah bangci le ei le ei kicontrol thei a i om khit ciang hin leh zetna i thuak zawhna kibang lo. Gentehna in hotel a i tun tak ciang, i khualzin in ah hotel a i tun tak ciang, hotel tam mante bang hi leh beer te khawng kikoih zihziah pah. Tua munah zu dawndawn mi khat in zetna a nang zo diam? Ei kia bek hi ta, midang om nawn lo maw. Hotel sung khatah beer kikoih, i khetata sungah, fridge sungah, beer kikoih, a nengneng dawn thei ding tampi tak om. Ei kia bek hi ta lel. Tua munah i nang zo diam, mate? Ahih ciangah ka cihnopna, Jesu zui bel hi mah in ah, i lungsim takpi tawh zui ding zong kisam maw. Ahi zongin ah, i bangci dia, zetna zong i nang theihna ding a zong Pasian tungah ki-ap masa, mate? Tua view khat, mindset khat nei leng ka utna maw. Thugen siam tampi takin a gengen tak ciangin ah, nidangin ah kei sia lua, ahih kei leh zu dawn, ahih kei leh numei tawh, ahi zong bang, ahi zong gen in ah, tua teng khit ciangah, ama i pianthakna hong gen tak ciangah, ei a naltang a thei lote in ah, aw, tua hi leh Jesu i zuih nading, Pasian i zuih nadingin ah, sia phot masa ding maw cih mindset khat lut citciat thei cia maw, tua ka deihna khat ci ni maw. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh. Ya, hih dana i kikup pen thupi mahmah maw. Khat i phawk khak loh pen khat in na phawk kha ci dana i lesson bu sunga teng khempeuh zong ki-en zo lo ciang, ei, hih hong gen khak loh a hoih, thu hoih tampi en zong kiphawk kha thei in ah, hih dana i gen ngeingai pen manpha mahmah hi cih hong phawksak nuam ing in ah, hih lai-ah, Sia Khai Khai mu vat ing in lungdam maw. Muh loh sawtpi khit ciang. Monday ni-ah paito leng mangngilh theih loh biakpiakna khat ci-in ah, Mark Lai Siangtho ah, Mark a lian 1 a neu 21 pan 28. Hih pen, Jesu i nasepna sunga Capernaum khua biakinn sunga mangngilh theih loh biakpiakna sung pan kha lam thahatna kingah thei ding hiam cih hi in ah. Jesu nung i zuihna ah mate, ei mahmah zong hih i lesson i hong gen mah bangin ah, bang hiam cih leh i mangngilh theih loh ding Pasian i lawnkhakna, i pianthak ni maw, i kituiphum ni maw, ahih kei leh Pasian hoihna i muh penpen i mangngilh theih ngiat nawn loh ding zong om thei hi ci. Ei teng lakah tua dan a om, a mu, a tuak ngei khawng i om tam thei lo. Ahih kei leh tua dan zong tuak ngei se lo a, i nu le pate Khristian na hi toto in ah, tua pana ei zong hi toto lel, bangmah zong, a lamdang lua a ngaihsun khol lo zong tuak ngei lo in, kituiphum bang pen khat veivei ciang ken ka ngaihsut ah, pianthak man le na khat Pasian muh mana a kituiphum sangin ah hunta a a kituiphum khawng a om, i om kha tam cih khat maw. Hunta ka cih ciang kum cingta a cih khat, tua hong phawksak pak nuam ing ei maw. In ah, ya, i lesson sung en ni maw, Mark a lian 1-na sung mah hi in ah, Topa Jesu in mite tungah thu gen in ah a om laitakin ah, mite, mipite in aman lamdang sa mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh a thuhilhna a za khempeuh in ama thugen zia hangin lamdang sa mahmah uh hi. Amah pen thukham hilh siate bangin thu gen loin, aana nei mi bangin thu hilh hi ci. Mark a lian 1 a neu 22-na ah, tua laitaka a thuhilh laitakin ah dawivei mi khat hong kiko in ah, kote hong susia dingin hih lai-ah hong pai na hi hiam? Pasian mi siangtho na hih lam kong thei hi. Mark a lian 1 a neu 24-na ah ci hi. Tua ciangin ah Jesu in tua dawi pen hawlkhiatsak in ah, bang ci hiam? Pau kei in ci maw. in Topa Jesu i nasepna pen dawi Satan in ah nawngkaisak nuam den hi ci. Bang hang hiam cih leh a man thei lua maw, Topa Jesu i mission, Topa Jesu i sawmna pen dawite in ah thei lua. Tun biakinn sungah zong i dana i kikhop ngeingai, i tutkhop thu i ngaih ngeingai hangin ah phone khawng ahi zongin ah, ihmut suakna ahi zongin ah mate, Satan in na hong sem thei lua hi cih khat kiphawksak nuam hang ei maw. Tua ciangin ah Topa Jesu in hih lai-ah tua dawi veipa pen dawi kiangah a hawl, pau kei in ci maw, pau kei in, pau kei in a cih pen Topa Jesu in dawi i a sawmna, dawi in mipite in Pasian thu, Topa Jesu i thuhilhnate a nawngkai, a ngaih hoih taka a ngaih theih loh ding ut a maw, a hoih bang ci hiam? Nazareth khuami Jesu na hihna, vanglian Topa Jesu na hihna hong thei ing a cih sam hangin ah dawi in a cih sam hangin ah a buaisak nuam ahi hi ci. Tua ciangin ah pau kei in a cih ciangin ah Topa Jesu pen dawite i sangin ah, dawite sangin ah a vanglian zaw, a thunei zaw ahihna hong kilangsak hi ci maw. Mark a lian 1 a neu 27na i sim pak thei diam? Hehpihna tawh media lam pan. Marka a lian 1 a neu 27na. I vekin i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Mi khempeuh in lamdang sa uh a, khat le khat in a bangci thu ahi hiam, bang thu thak hilh tuan ahi hiam? Hih mipa in dawi gilote thupiak nading aana nei a, dawi gilote in ama thu a mang uh hi, ci-in a kikum uh hi, ci. Topa Jesu in dawite hawlkhia in ah thute a hilh ciang mite in lamdang sa maw. Bang hang hiam cih leh ama i kammal sungah vangliatna om hi, ci. I kam, vangliatna, i kammal sungah pen Pasian thute om in ah i nuntakpih hi leng pen i kammal mahmah in ah zong vangliat in ah mite in Topa Jesu i hoihna maw mu ding, na lamdangte tampi mu ding hi. In ah, hih tawh kisai ah, hih Monday ni tawh kisai ah genbeh nop, kikup nopna ahi zongin ah i neih a leh tua tawmkhat hong pak ni maw. A genbeh nuam i om diam? Tua i kia leh mangngilh theih loh ding, Pasian tawh kipawlkhakna khat ahi zongin ah tua a bul lama om pen maw, a masa lama om pen, tua e leh a nei kha, a tuak kha ngei khawng i om tam maw, ei teng lakah? I om a leh, nangmau i tuahkhakna thu khat hong gen leu cin maw, thangah nadingin ah. Ai kei a leh dena ka gen mah bangin ah hun tai cianga tui khawng kiphum i hi diam? Tui kiphum ci, ei Khristian innkuan sungah suak Khristian Nehemiah a na khangkhete in ah a vangneihna le a thupitna en thei ih cianga pawlpi khat pana, pawlpi khat a omsa pen, nupa kal vai hanga um mel lopi a tui kiphum ding ahi zong en pen haksa kisa hi ve. I up pian ciang mah a tui kiphum pan. Ahi hanga Kawlte leuleu, Kawlte le ei mi a kingaite khong, no zong no kim le pam pana na tuah kha om kiaukiau ciat lel in cin. Ahi gen lo na ih manun a ken hong gen leng. Kei phawk ken hong gen leng maw. Inah Kawlten pen hih tui kiphum ci bel amau phamawh sa khol lo ahi na. Tua leh ko i bata ko biakna nong zuih ding leh, hong zui takpi ning na cih leh, ka siapa uh sam ni inah, kitui phum in maw, tua lai-ah kitui phum in maw. Ok, ya, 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 hi ziau le lai. Amau bel hih ukana tui bual dan a ngaihsun ziau le inah tua a nauh cianga tua ahi a dan, ahi ken Pasian in deih lo ahih tak cianga tua dan zuau phuak thei cihte mah tuate pen bang cia um lo limlim le lai cia phamawh sa lo le le. En lawmte pawlkhat in hih Kawl milim mai-a tua singgah limci kikoihte khong a Kawlte om lo cia lai inah hihte mawkmawk ei a dia kikoih hi lo maw ci inah lai in a nek phiauphiau dan en phamawh sa khol lo maw. A Lai Siangtho in zong bel milim biakna a kizang nek theih khat peuhpeuh bel nek ning Lai Siangtho in zong deih lo. Cinopna Khristian sungah a khangkhiate inah kituiphum pen a thuneu a i ngaihsut loh hangin, milim biaten pen Ziku Kana i bual pak dana amau ngaihsun lelin phamawh sa lo cih ciat khat maw. Tua tak cianga lesson, siapa i gen, ama i dena hong sap khat. Kei bang bel ka neu nungsang bang bel Pasian in tua dana a lamdanga damsakna kepna cih khong bel a sermon pi khat a cing hi gen ding ci leng. No zong na, tua danin a lesson siapan hun hong honte na gen khol lo hangin na suah tunga kipan tu dong nau i lifestyle ngaihsun toto leu cin tampi bel om ciat dingin hong lamen leleng. In, thusuak ngah vat lo dingin zong hong lamen ing. In sawlna ngah vat lo in a gen vat lo cih khat hi peuh in cin. Kei bang bel tua tampite sung pan na khat vei bang. Ka tan thum lai hiam aw, hia a piang nai lo, a tamzaw piang nai kei peuh nin. Hoi a, siapa tawh sang kah khawm in tua sang veng lam ka nite hi, Mangpi, Set siapa Mangpite inn kim teng ka nite huan khat amau kawk nei ahi ve. Tua pen laibute pen textbookte pen taden sa tawh tua mi khawng pen ki-eng mahmah se kai ve uh. Tua tak cianga taden sa pen ngah khak sunsun tekin ka laibu tuam nuam lo kai cia tua kaw a gah lo dinga kah to. Ka kah to le pen lo dia kithawi ta. Zam. Ka zap le a kawi a gah le a tehte tawh a khala kibang mahmah gualvan kah khat keng tu nuama kawi veva ke dai ve. Tung lau lua kisa tang long tang ngam lo ka la sai nang hian om nai mawk le. Ngawn peuhmah ni ngei. Nang ding thuak lah, thuak ngam liangin hi kaw deih sam ke ngei cina. Tuak sok khiankhian ina mun dang a lo kai ve. Ina a tampite sung pana tua pen kong lep pak hin maw. A dangte a thei nuam na mu le la hong hawh un la hong dong leu cin i peuh lo dia. Amah i tuahkhak thute tawh hong kup zel manin ah Sia Pau Neu tungah lungdam hang e maw. In tua ciang cinin ah, Monday ni sinna pen tua ciang tawh khawlbawl phot ni in ah, den ciang i gen nop om a leh i man kuan ciangin ah, a tomin gen to kik ni in ah, tun ni nih ni maw. Sabbath nasepna dangte ci-in ah, hiah, dena dawi hawlkhiatnate, biakinn sunga thuhilhnate tawh hong kizom to in ah, tuate a man ciangin ah, tua ni mah in ah, Sabbath ni mah in ah, Peter-te in ah hong pai uh hi maw. Jesu-te a nungzuite tawh Peter. Tua ciangin ah bang thu za hiam cih leh Peter i a sungnu pen a cina in ah lumcip hi cih hong za Topa Jesu in. In ah tua i gen theih nadingin Lai Siangtho mah sim ni in, mate Lai Siangtho media lam panin ah Mark a lian 1 a neu 30 pan hong dawksak leu cin sim ngeingai ni maw. 30 pan 34. Sim dia. Simon sungnu nattunin lupna ngak a, Jesuh a tun phetin tua nu natna thu ama kiangah kigen hi. Amah zong tua nu kiangah pai-a a khutah lenin a phongto hi. A natna dam a, a zinte zong a do zo pah hi. Tua nitak lam nitum khit ciangin mite in Jesu kiangah cina khempeuh le dawivei khempeuh a hong paipih uh hi. Tua khua mite namah hong kikhawm uh hi. Jesu in natna namkim a vei mi tampi damsak a, dawi tampi tak zong a hawlkhia hi. Dawite in Jesu thei uh ahih manin Jesu in dawite thu gensak lo hi. Lungdam hang ei. Inah Sabbath ni pen nasep ni, Topa Jesu in thupha bawl ni maw, midamsak ni cih dan inah na zang inah en khat veivei ciang inah Sabbath ni pen vangliansak lua liang maw, bang cia, kihtak bawl lua liang i hiam, thupha nangawn bawl ngam lo zah dongah kikhop lian bek mah thupisak a inah khat khak ding tua i kidop ding. Inah hih lai-ah en to leng inah Sabbath ci, Pasian nasepna pen maw, Pasian nasepna pen mun khempeuh ah kibawl thei, kisem thei hi cih khat a masa inah i phawk ding deih hang. Tua ciang inah mi khempeuh in sem thei hi, Pasian nasep pen mi khempeuh in sem thei hi cih khat zong phawk dingin deih hang ei maw. Innah, inn sungah ahi zong inah kibawl thei, bang hiam cihleh mi damlo i vehna bek zong Pasian nasepna hi inah, gilkialte an i vakna bek zong Pasian nasepna hi. Tua khit ciang inah a nihna ah Pasian nasepna pen i upmawh loh hun laitakin zong hi kha thei hi maw. En i kiging mahmah Pasian, bangcia, gentehna inah Sabbath ni kikhawm dinga kithawi sitset, ahi hang mi khat in huhna kisam inah tua biakinn lam pai lo lianga i va huh theih, tua zong Pasian nasepna upmawh lohpi a maw, Pasian nasepna khat mah hi. Tua khit ciang inah Pasian nasepna pen ei mahmah i dam khit ciang inah kisem thei pan hi ci maw. Peter sungnu pen amah dam lo hileh amah lumcip ahih man inah man bangmah sem thei lo. Bang hiam cihleh i lesson ah Peter sungnu pen Topa Jesu in a damsak khit ciang inah amah a zin hong do pah inah maw, a zinte, lengla hong do, zin hong do hi lo, lengla hong do kipan pah hi. Tua ahih man inah Jesu i hotkhiatna, Jesu i damsaksate inah tua dana om ziau ding hi lo inah mi tungah hamphatna khat teitei maw, khat beek, Pasian hoihna genna ahi zong inah, mite huhna ahi zong inah, mite a ding thupha bawlna, tua pen Pasian nasepna thupi mahmah khat hi. Ei mahmah i dam khit ciang inah Pasian na kisem thei pan. Ei i dam kei a leh Pasian na kisem thei lo ding maw. Ei mahmah in Topa Jesu mu a, ama lawnna ngah a, ama hoihnate i theih khit ciang inah mite tungah thupha kibawl thei pan ding. Tua khit ciang a lina en lai ni inah, a lina hih tawh kisai inah Pasian nasepna inah midangte khual hi. Bangci hiam cihleh Topa Jesu gim mahmah khin ding maw, Sabbath ni sun inah Capernaum khua biakinn ah thu hilh inah dawite hawlkhia. Tua khit ciang inah Peter sungnute damsak inah dawivei tampi damsak in, dena i laisimna na phawk lai uh na, nitum khit ciangin zong maw, gim khin mahmah ding hi ta mah leh nitum khit ciang inah mite amau inah hong pai inah dawivei tampi hawlkhia inah cina tampi damsak lai hi. Tua ni zan sawtpi dong inah mite om inah tua khit ciang inah ciahkhia pan, tua khit ciang inah Topa Jesu zong hong tawlnga thei pan hi ci maw. Ama a ding bek khual hi leh pen damsak ziau inah, ciahsak mengmeng in tawlnga mengmeng leh zong hi thei lua, ahi zong inah Topa Jesu inah tua dan hi lo inah a mite damsak in thute hilh inah dawite hawlkhia in ah hong om to maw, mite khualna lungsim tawh hong om in ah, tua Sabbath ni tua den ah na hong sem to, thupha bawlna tawh na hong sem to hi ci. Hih Ellen G. White i laibu Desire of Ages laimai 259na i lesson sunga om sim, hong sim ning maw. Nai khat khit nai khat amaute pai-in ciah uh a, damsakpa pen zing ciang zong om lai ding cih thei lo uh hih tuak hi. Capernaum khua ah tua ni zahin teci kipang ngei lo hi. Huih sungah gualzawh lungdamna le hotkhiatna tangkona aw kidim hi. Honpa ahih leh ama bawlsa nopna sungah lungkim mahmah hi. Ama kiangah hong pai thuaksiate amah a muh ciangin a lungsim sungah veina hong om a, ama vang tawh tuate cidamsak kikna le lungnopsak kikna sungah lungmuang hi, lungnuam hi. A nunung pen thuaksiatna damkik masiah Jesu in nasep khawl lo hi. Zankimpi khit ciangin mihonte ciahkhia uh a, Jesu zong tawlnga thei hi. Khuazang buppi ihmut sip lai hi napi, Honpa tho baih mahmah in mi om lohna munah pai-in thu ngen hi ci. I laisimna ah Topa Jesu in mite a khualna maw, mite a veina, a lungsim sungah itna a neihna hong kilangsak mahmah hi. Dena i gen mite khual maw. Inah zan thapai phial mah inah mite damsakna na hong semto hi. Inah tua ahih maninah Sabbath ni khawng pen lauh bawl lo liang lo ding e maw. Ka cih cianginah en pen bangcia i kihtak bawl liang khata om kha thei hi hang. Sabbath ni pen kikhop nading bek a sakha om i cia maw. Tua dan hi lo inah thupha ahih nak leh tua pen sep theih luat hi cih khat kigen nuam hang ei. Tua tawh kisai kikuppihna a nei nuam i om a leh tua hun hong pak ni. Covid second lai bang cina tam mahmah. Tua lai dan, tua lai banga bel kei bang bel kuan man bel hong sam sam ken hong sam huhna kisama kong huh theih ding bang a om, huhna kisam bang om le bel Sabbath ni banga bel ka kikhop puan teng tawh kong leng a, kikhop puan ka silh khin phial zongah thakhat ang leng suak ding hing ka ngaihsutna maw. Ina tua hi ina kikhopna zong thupi, Sabbath ni a cina zato a puak kul ding khat i va puak zong tua zong thupi. Ai tei ta zongin, ai tei sam hangin, innlamna khawngah i sanggamte na lam dingin ah, tua in pokhe khong va nawn kei ding cihte pawl leuleu pen huhna khat, thupha bawlna khat hi napi in tuate pawl leuleu pen i Lai Siangtho i kawkna tawh kituak lo hi cih khat. Tua kiukiu khat. Innlamte pawl bel amah nisima a kilam toto thei lel hi in mate. Tua dana i khen siam ding zong kisam ve e maw. Om lai na, a bana i pai dia, i pai mengmeng leng pen lawmte man ma in kiman thei ding ahi ve. A bana pai to phot ni na, dente a bul lamte, a masa lamte ahi zongin ah dente i gen nop om kik a leh tua hong kik lai ni na maw. Jesu i nasepna thusim cih thulu tawh tawmkhat kikumto ni maw? Dena i laisimna khatvei hong simto kik ning in ah a nunung lam pen. Jesu zong tawlnga thei hi. Khuazang bup ihmusip lai napi Honpa tho baih mahmah in mi om lohna munah pai-in thu ngen hi ci, Ellen G. White in maw. Tua mah bangin ah Lai Siangtho ah zong Topa pen tho baih, tho baih, thokhia, paikhia in ah cih bang thu ngen, thu ngen hi den maw. In ah na khat peuhpeuh Topa Jesu in a sep ding ciangin ah thu ngen masa lo in ah a Pa tawh kiho masa lo in ah sem ngei lo hi ci. In ah tua pen Topa Jesu i lawhcinna thusim, Topa Jesu i thusim hi pah ve maw. Hih pen Jesu nasepna thusim a cihna pen thungetna hi, i Lai Siangtho mun khempeuh in ah thungetna bekbek hong kawk in ah thungetna thupit zia. Amah pen Pasian za ah za Pasian hi napi, leitung mi za ah za ahi sam hang Pasian zong za ah za, mihing za ah za ahi mah bangin ah Pasian zong za ah za hi napi in ah thu ngen den. Tua ahih manin ei Pasian za ah khat zong ahi kha lote adingin thunget pen a thupit zia ding maw. Tua pen hong kilangsak mahmah hi in ah. I lesson i hong atna hong sim ning. Jesu in nisuah ma-in tho in gamdaihna, mi om lohna ah thu ngen hi. Mark a lian 1 a neu 35na. Jesu in a nasepna khempeuh ah thungetna bulphuh hi, bulphuh ci hi. Kampau thugen khempeuh ah amah pen thokhia, paikhia, paisan cih bang Greek pau in ah, Greek pau in kicinna, picinna in zang hi. Sepkhiatna, thungen cih pen a nisim nasep pulakna ahi hi ci. I telsiam nia, bialbual ke kong laisim dan. A thunget pen a gen nuam lua hi maw. Zingsang tho baih in ah thu ngen, na khat peuhpeuh a sep ding ciangin ah thu ngen masa den. Pasian sawlna, Pasian deihna dong masa den maw. Tua Topa Jesu i omzia a thusim khat hi in ah, lungdamna thu sungah Jesu pen thungenpa, thungenpa ahi hi. Tua thu in Jesu nasep sung vangliatna thusim ahi hi ci. Luke a lian 6 a neu 12na, hehpihna tawh Luke a lian 6 a neu 12na i sim thei pak diam? Nong dawksak thei pak uh diam? Luke a lian 6 a neu 12. Luka a lian 6 a neu 12na sim ni maw? Khat, nih, thum. Ni khat thu ngen dingin mual tungah Jesu pai a, zan tawntung Pasian kiangah thu ngenin a om hi. Zan tawntung ci mate, zan thapai. Tua Topa Jesu pen Pasian, Pasian hi in ah, amah pen Pasian za ah za hi in, ahi hang thu ngen den maw. Hi in ah, ei a tate za ah khat zong hi lo. Tua ahih manin ah thu pen i nak nget mahmah ding kisam kha inteh maw. Thunget i hat loh hang, kei bang pen thu ngen leng ka ihmut khawng suak thei in ah, ihmut suak nading khawng ah hi leh kilawm pian e maw. In, ahi hangin ah thunget pen a thupitna, hiah Topa Jesu i thungetna pan kilang mahmah. Ahi hangin ah i lesson ni hong na khatna hong sim kik lai pak ning ei. A nuai lamah Khristian tampite in thunget hun seh tuam uh hi. Tua zong hoih mahmah, dik mahmah hi napi, ngeina peuh kisuah mawkmawk thei hi ci. Ngeina bang peuh a i neih khak ding tua thunget hun cih khawng maw, a ngeina danin ngen suk ziau in ah, Topa tawh kizopna taktak nei lo a, a ngeina dana a hun khat a om ciangin ah i neih khak loh ding, tua pen zong thupi maw. Topa tawh thu i nget ciangin ah amah tawh kihona ngiat, kihona, Pasian tawh kihona taktak a zang thei a, mate, tua i zat theih ding, tua hi leh Topa i thusim, ahi Topa i lawhcinna thusimte pen en zong ngah thei ding hi hang. Ina thungetna tawh kisai hi tawh i lesson Wednesday ni Jesu nasepna thusim cih tawh kisai ina kuppih nop ai keh, gen nop pakna i nei a leh tua tawm khat hong pak ni, i hunte zong cing dek ta hinte mate. Thunget tawh kisai ina bang hong gen nuam put zel ka hiam cih takte, thunget tak ciangin ah ei Protestant khempeuh ina Christian sung panin ah RC, Methodist, Anglican cihte khong mah a zia tong uh kibangin tuate lo siah, ei tuate lo siah ci leng thei lel ni. Tua hi in ei a dangten pen thunget laitak pen a khuan a zi hoih a lai ina, a tui dawn nuam ahi zong, zun tha nuam ahi zong, a tuamtuam i vai khat peuhpeuh pen thunget khong kingak, thunget a ngak tam hi hang. Tua pen i zia a tong, i zia a tong hai a hoih het lo khat hi cih i phawk thak ding thupi sa mahmah ing. La kisa, thu kigen, zun suak, a poimawh sep ding i neih leh hoih taka paikhiat a, tui i duh le dawn ding, i zun a suah le hoih taka thak ding hi lel hi. Ahi hangin ah thunget laitak pen galkapte, Bishop Lian Khen in Siadaw huang sungah galkapten sakhan ciah nuam ahih tak cianga ngen in a Bishop pa in, ka tal ah thau muk nong ngat zong un ah phalna hong pia kei ning a cih banga, ei a pen tua banga i tal ah thau muk hong kingat hi nai dek lo. Thunget laitaka a khuan a zi hoih pen lai ni sep nop khat sem samsam kei. Humsel tak ciang khawng banga pen pawlpi khempeuh, ei Protestant pawlpi khempeuh, ka kihel zelna humselte khawng ka gen theih zel bang hiam cih leh, tawpna thu kingen ta, thungenpa man nai lo. An hawm dingte, niangtui hawm dingte, mo hawm dingte, kulung kalang pulung keleng kolong sa kei. Tua ahi a thungenpa i thungetna sanga hi an hawm dingte pau teng bang ngaih zaw kei. Tua naupangte banga sik keu kituh kei, kap kei, awng kei cihte khawng pen i biakna sungah a zahtak huai het lo, a kilawm het lo zial tong khat hi ci-in ah i phawk ding thupi hi. Biakinn sungah zong min zong bel, hong gen zong bel om thei in ci-in ah hi a tam zuazua i num khol keng in ah, thunget, thugen laitak, lasak laitak, a poimawh sep ding khat i neih leh, hih nop i neih leh, hoih taka pai-a sep lel ding hi. Ahi hangin ah thunget laitak pen i tat het loh ding, a zahtak huai thei pen a, Pasian i zahtakna pen thunget laitakin i lah ding hi cih tua tomkim cing a kithapia pak hi hang ei. Thungetna pen Pasian tawh kihona taktaka i neih theih ding thupi maw? Inah i hun zong cing dek ta inah, ahi hang inah tua i lesson Thursday ni ensuk zalzal pak ni inah thusimna im thei hiam ci-in maw? Inah, ya a hun, Topa Jesu a thu dan paito le Topa Jesu in miphak a muh ciang inah vei ngiat inah damsak nopna lungsim nei inah tua aman a khut tawh lawng ngiat a damsak hi ci miphak khat pa pen maw? Inah i lesson in pen Topa Jesu nangawn pen thukham a zui lo dan a Mosi thukham bang hang hiam cih leh hih miphakte pen nidang inah Siampi Laibu sungah zong ki-at inah sim leng amau pen mi tawh zong omkhawm thei lo inah khuanawl a a om hi inah ciang mi lakah a vak a pai ding uh, mi lak a phul ding uh ciang inah a kam uh hum inah kei pen a nin hing, a siangtho lo hing ci inah awng kawma a pai uh kul hi ci. Tua hi napi inah Topa Jesu in hehpihhuai sa inah vei ngiat ahih man inah damsak hi. Ahi zongin a damsak hang inah tua mi kiangah a gen kawikawi lo ding maw, tua ding inah kham hi ci. Tua khit ciang inah bang sawl lai hiam cih leh siampite kiangah a va kipulak ding inah zong sawl hi ci maw. In Tua ahih manin ah Topa Jesu in i Moses i thukham pen nungdawl den hi. Nial lo in ah nungdawl den hi cih kilang maw. Tua khit ciangin ah tua mipa in bang, Topa Jesu i sawlna bang a lungdam lua i tam bel thei lo maw, mang zo lo in ah mi kiangah, mi kiang khuakim khuapam teng kiangah a nai a gamla ah gen kawikawi ahih manin ah Topa Jesu i nasepna zong, Topa Jesu zong khua sungah lutsak lo, suakta taka lutsak lo zo liang maw. Tua dana om hi ci. Hih lai Topa, Johan khatna a lian 3 a neu 18na sim leng in ah, kam bek tawh hi lo in ah lungsim takpi tawh ki-it in sepkhiatna tawh lak ni ci in ah, Topa Jesu in a kam bek tawh hong it lo in ah sepkhiatna ngiat tawh hong itna hong lak hi cih khat tua pen i tel ding in ah deih hang in ah. Tua khit ciangin ah hih tawh kisai ah Topa Jesu in nasepna nangawn bangci a suakta taka sem thei lo liang ding a om ahih manin ah bangci hih leng Topa Jesu i nasepna, Topa Jesu mite in a muh nading panin ah a dal lo hi thei ding i hi hiam, a dalte hi lo thei ding i hi hiam maw? Tua pen a hun le a mun zui-a na i khen theih ding. Pasian thu i gen ciangin ah zong mate, a hun le mun i telsiam a i khen theih ding kisamsa ing. In, hih tawh kisai in ah kuppihna i neih nop a le genpakna nei i tawm khat i gen nuam dia. Hih kikup ding dotnate a cihna pen bang gen hiam cih leh, tua tawh kisai in ah eima upna khawng tam gen luat loh ding bang hun teng hiam kikum dih vo ci ei. Eima upna bekbek khawng mi lak khawngah i pai ciangin ah gen luat loh ding maw? Tua kikupna nei, hong neisak nuam ei, tua i phawk ding khat. Tua khit ciangin ah, i dena miphak vai-ah gen leng, tu-in ah ei pen tua danin ah nidang lai danin ah phak bel a nei om sam kei ni in ah, ahi hang i lungsim sungah mite a nasak thei, mite a dingah a nawngkaisak thei lungsim i puak khak a le tua pen lungsim phak natna hi ding ahih manin ah tua pen damsak, Topa i damsakna kisam kha ding ahih manin ah tua pen tua i neih loh nading le i neih khak zenzen a le zong Topa Jesu kiangah damsakna i nget nading tua kigen nuam hang ei maw? In, i lesson pen tun a man hi in ah lesson nihna bang hi pha deuh hiam cih leh Sabbath ni le thungetna i manphatna le Sabbath ni nangawn in ah Pasian na, thu manpha tampi kisem thei hi. Tua khit ciangin ah i dam kei a le, i lungsim a dam kei a le, mite a ding a nawngkai kha lungsimte i neih a le damsakna Topa kiangah i nget nading tua teng a tomin ci ni maw? Kician kei ta leh hih tan ciang Topa in hong gualzawhpih ahih manin lungdam hang in ah hunte chairman tungah ap kik ni. Kician tak le kitel takin ah, lesson hong makaihsak Sia Mang Pu tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah naupangte kam lot ngah cihna le lasakna banbanin a sam hi ni. Pasian min phatna hong neisak, Sabbath School naupangte hi ta leng pattahsak, sia siamahte tungah zong nakpi taka lungdam hang. Mailamah i biak Pasian in ama thuphate tampi tak hong piaksak beh lai ta hen. Tu-in ah mai hun sehna hong nei ning, maikal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Tang Lianpi hi ding hi. Gamdang tang thugenna hong neihsak dingin ah Nu Nem hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu Zam Nute innkuan hi ding hi. Lesson hong makaihsak dingin ah Sia Thang Pu hi ding hi. Bek tham lo-in ah hih bangin ah Sabbath School hi ta leh, Sabbath ni nuam taka a picing theih nadingin ah kikhop a lapa hong pai mimal kim khat ciat hi ta leh, a etlawm taka hong bawlsak maw, Pak, Siamah Zong Ek Tung hi ta leh, amah le a phoihte maw, tua cianga i tuni hong kikhawm mimal kim khat ciat tungah nakpi taka lungdam hang. Biak Pasian in a Sabbath thuphate hong buaksuk beh lai ta hen. Sabbath School tua teng hi inteh. Happy Sabbath. Hun hoih, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah kim le pam ah natna satna tampi om e maw. Ko zong kei bang pen nung Sabbath ni zong Lucas na e maw. Ko kim ah Miharja kim bang pen Saturday le Sunday pen sikhan teng khak mangaihte a, tuaite hi a damai service ci-in ah hospital private ah pai in ah tua teng pan a hong tai suak. Tuni zong kiging lua, kithawithawi, ka kithawithawi laitak a, Solomon dam lo ci-in ah, tua zong zato lam taipih leuleu in den mah hong tung kik e maw. I lesson tawh peuh kituak zanzan e maw te idea. Na khat peuhpeuh bel nasep pongman regular routine om in ah tua pen bel i bawl theih hi in ah, i hang in ah emergency cases pen na hoih lam, huh lam le maw te, hih sepna bawlna lam mi ading in ah, ei personal hi lo in ah mi ading a hia le Sabbath ni in ah Jesu in ah zong sem hi. Maw, tua ahih manin ah tuni in ah zong nong telsiam ding vua. Tuni a hong kikhawm thei teng Topa sungah damna om a, Topa sungah suahtakna om a, Topa sungah lungkimna om hi ci a thakin ah hong gen nuam ing.